Petite présentation de l'auscultation des poumons. C'est un organe pair intrathoracique, donc dans la cage thoracique, un à droite et un à gauche, le but étant de placer son stéthoscope afin de pouvoir entendre ces fameux bruits provenant des poumons. Donc on utilise le grand pavillon de son stéthoscope que l'on positionne à des endroits spécifiques sur les faces postérieures et antérieures. Alors on demande à notre patient de respirer la bouche ouverte et on réalise une auscultation bilatérale et symétrique. Je m'explique. Si je positionne mon stéthos sur la position 9, tout de suite après, j'enchaîne avec la position 10, le but étant de comparer les deux côtés. De la même façon, je continue du bas vers le haut, 8, puis 7, 5, puis 6, 4, puis 3, 1, puis 2. Voilà, vous avez compris, nous sommes en train de systématiquement comparer un côté à l'autre. Petit mot sur le murmure vésiculaire, c'est le bruit physiologique des poumons, c'est-à-dire de poumons sans anomalie. Il correspond au remplissage des alvéoles. Voilà.